bai sithung, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithung, chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithung, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthung. Tini Tentuya VC ni under o chwng kaisa program. O program ni bisingtwi Somburam parani tei je samsamni parani 21 family ni 62 khan voter Tipra Motha joining khai paikha. BJP, CPIM, IPFT khainai rok thansani lama phaikha. Boni bagwi chwng borokno jotono lamsogo. Chini kaisa koimung tongo. O amchaio je tabok birodhi tongnai Tipra Mothani birodhi, BJP, IPFT, CPM, Congress je tongnai, borokno jotono Tipra Motha phai thansani lamao chini bubagrani twidulmani bisingtwi Greater Tipraland ni bagwi bwskango chwng miliye pal khe samung tanglainai. Tere ek bosorni bisingo 2023 election o chwng joto miliye thansa wnglai chwng kwplai wnglainai, chini dophani bai hamkrai ni bagwi chwng samung tanglainai. O Gonganagar amchai bo tei bo kwbangma area tongo. O area ni bo tabuk chini Tipra Motha joining khainai hinwi sajak tongo, chwng bwskango oro bo chwng program rok khailainai. Jotono hambai. Acha, ta khe nong buktwi party ni Tipra Motha phaiye joining ri phai abo si jahugra rok. Nong khuding khe baithango sakna bai khe hamnai. Khe chwng khe jotono no Tipra Motha no khatung hiye joto phai ri pha. Nale buktwi party ni phai? Chwng khe IPFT ni phai. Pura IPFT ni phai. Tre koino party phainai tong? Tre oino party le phainai khe IPC no chwng. Hinkhe CPM ni pho rogo kichuta bruk tong ma kau abo rok. BJP ni pho tongo. Hinkhe ni samung, ni mung samai khe hamnai. Ang khe Khosoram. Khosoram para, para khe Titiya VC. Khosoram Riang. Khosoram Riang. Para mung khe? Somburam para. Acha, hambai.